Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wokondedwa chipani cha DPP, a Professor Arthur Peter Mutharika, ndiperekenso ulemu wa mayi akunyumba, a Professor Gertrude Mutharika, komanso ndiperekenso ulemu wa Senior Chief Chimbiri Mwilinda, ndiperekenso ulemu kwa a Regional Governor ndi tonse tafika pano. A President, choyambirira kumpapa kuno anthu onse tikuthokozani chifukwa wafika pa nthawi yoyenera. Tinakusowani kwambiri mkatini, mumve kunena kuti kuno mwalatilidwa. Nkhani yaikulu ndiyonena kuti anthu kuno akusowa zitukuko zomwe makhala mukupanga pamwe inu mnali pampando zapekhala pawu mukupanga inu kati mukatipangiranso chipatala kuno komanso msingi wachape. Zimenezi anthu akukondwera nazo ndithu. Awalipowa awa MCP palibe chimene apanga kuno, ndi boma lolephera. Takonzeka unena kuti pa 16 September akuyenera kunena kachoke pampando. Mukabwera tatu padisewu umene kuyambira papa mpanyisa amafuna kuti mupange msewu wa Mpanda, Chikwina, pana Rusika, pana ukafika kumulawe atati kwese umene ukafika kwapa musatipangire. Komanso tilibiso umene umatuzunza kwambiri, umene umatokera papapa ukafika kuchoke kufuna so umenewo musatipangire. Hadi tunena kuti anthu onse tili pano atatu ifeyo support, ndipo pa 16 September vamali kutenga vamali kutenga poti nthawi yatha ndilankhula zochepa. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Pa 16 September DPP boma. Kusoma tiwapemphe atatu kulela mtauzani asidada inamanosiaka kuna tatu mtauzani woko mchanya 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 woko mchanya. Makoro. Israeli Makoro. Yoyamba ndipereke ulemu kwa First Lady, so ulemu kwa Vice President, ndio Governor, MP apano, pano, komanso onse pano kulanda. Ndikole ife kutali lero ye namwema pano kuti upase moni ye kuti moni yonse osanda kwambiri moni yonse tikafika pano mmanganjira mwachikondi ulemu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.